Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, primerong misa di Aguinaldo sa Naagasin, Camarines Sur naging matuninong. City Social Welfare and Development Office kang Naga, dai na mataong kwarta sa mga mahagad din tabang. Sobra sarong milyon pesong kantidad nin subuot shabu na recover sa sarong suspect sa anti-illegal drug bypass operation sa Naga kasubagong aga. SM Naga City Grand Magical Christmas Parade 2025. Liwat nagdara nin kaugmahan. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Jo Mike Angeles. Mayong nairehistrong insidente sa syudad ng Naga na pwedeng makaribaraw sa enot na misa de Aguinaldo kasubago. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Binantayan kang mga personay kang Naga City Police Office ang enot na aldaw kan pagpuon kang tradisyonal na siyam na aldaw na misa di Aguinaldo. Susug sa tagapagtaram kang City Community Affairs and Development Unit na si Police Captain Daisy Angeles. Naging matuninong ang enot na aldaw kang misa di Aguinaldo ngunya na taon. Hulit tapuon pa kasubanggi, pinag-deploy na kang Naga City Police Office ang sa indang mga personahe. Dagdag pa ni Police Captain Angeles, patunay subot ini na epektibo ang police presence. Mula kagabi ng pag-deploy natin ng ating mga personnel sa mga simbahan, so wala nga tayong na-monitor na any incident na naitala sa mga police station na nangyari in connection ng simbang gabi. And also, kaninang umaga, wala din. Ito'y nagpapatunay na ang ating kapulisan sa labas ay nagiging epektibo ang kanilang presensya. Nakahanda man ang Naga City Police Office na magtaon ng serbisyo sa publiko para masiguro ang pasi-orden kang syudad ng Naga, bako lang ngunya na Pasko asin bagong taon. Ang Naga City Police Office po ay handang magbigay ng serbisyo para mapanatili ang katahimikan ng Naga City. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, sa Pili, Camarines Sur, todo bantay man ang mga personahe kan Pili Municipal Police Station sa palibot kan St. Rafael de Arcangel Parish sa enot na aldaw kan Misa de Aguinaldo. Nakapwesto ang mga ini sa entrance kan pasyo asin pinagsisiguro ang seguridad kan mga nagsisimba. Enot ng pinagsiguro ni Police Lieutenant Colonel Aileen Ocarisa, Chief of Police kan Pili Municipal Police Station, nagabos sa simbahan sa indang banwaan ang iwang PNP personnel na mabantay. So we have 6 simbahan po na kailangan po namin tutukan. 4 po dyan is nasa major. Yes po. Opo, meron po tayong i-establish na police assistance desk para po sa ating mga community na magsisimba po during that time. Padagos sa mga bareta. Nasa loob man kan pasilidad kang Naga City District Jail Male Dormitory ang mga persons deprived of liberty, nagibo pa man giraray ninda ang sa idang obligasyon bilang Katoliko sa pag-atindir sa enot na aldaw kan Misa de Aguinaldo. Sa chapel kang Naga City District Jail ginibo ang misa na pinangnotan ni Reverend Father Manuel H. Zagada, formator of the Holy Rosary Major Seminary. Sa pagisubot kan pag-atindir sa misa mas nabawasan ang gabat na dinadara kan mga PDL huli sa kanya-kanyang kasong inaatubang. Sa iba pang bareta, City Social Welfare and Development Office kang Naga dai na mataong kwarta o cash sa mga naghahagad sa indaning tabang. Aramon ang bagong sistema ng paghahagad ng tabang sa lokal na gobyerno kang Naga sa pagi kang report ni Christine Reyes. Sa mga nagpapasiring sa City Social Welfare and Development Office para maghagad din tabang, may bagong protocol ng pinagsusunod ang nasabing opisina urog na sa pagtaon ng tabang. Kung dati, tatauan ng kwarta para may pambakal bulong o kaya pambakal nin pagkakan. Alagad ngunyan, kung ano ang sa imong hinahagad, iyon na mismo ang sa idang pinagtatao. Bot sabihon, mayo ng kwartang itataw ang CSWDO. Ini ang pinagkumpirma ni CSWDO Head Ma'am Annabel Vargas. Sa araw subot kay ining paagi, mas madidisiplina ang mga tao na dai sa gabos na oras, kwarta ang itatao.
Ang bagong protocol na ini ang pinaggibo, hulit na may pagkakataon na daiman subot na papaduman sa tamang pagkakagastusan ang itinatao ka na sabing ahensya. Kung ano ang kinakaipuan, ito ang itatao. Halimbawa, kaipuan niya magpa-laboratory, so ma-issue kami ng guarantee letter duman sa iyang hospital na kung saan siya mapa-laboratory. So, kung may pangangaipo siya ng bulong, so definitely, i-refer mi siya sa butika. So, dahil na kami pwede ngayon magkas. Kung halimbawa, kaipuan niya ang pagkakan, so igwa kami ng sarong cooperative na may grocery na pwede siya dumantawan. So, ang ano mi kaya kaniya, ang pinaka-main objective ni, dahil ma-divert si pangangaipo kung itataon ni sa cash. Halimbawa, nangaipo ning bulong, tapos tinawan mi ning cash. So, definitely, dahil man yung gabos mauubos sa bulong. So, nadjajagel ang pundo, pwede ngayang nagbakal ngayon ng bulong, si iba ngayon, binakapambayad ngayon sa kuryente. So, kulang si pangangaipo naman sa dapat ng taonan. So, talagang na kami, cashless na kami, pero dahil manangahulugan na maalaning tabang, pero may tabang. Kaya lang, tinatama nilang. Kasudma, ipinaliwanag man ini ni Mayor Lani Robredo, araman subot kan alkalde, na dakul ang maagrangay sa bagong patakaran na ini sa pagtaunin tabang. Alagad, kaipuhan subot nindang tagasan ang buot asin paninugad ang siring na sistema. Idinagdag pa kan alkalde na may nakakaabot sa ng report ng iba-igwang ahente kung saan may kaherasan sa nakukuang kwarta na dapat subuot sa mga nangangaipuhan lang. Gusto talang iklaro, pigdidikit-dikitan tangon niya na baguhuna si kultura ng hagad ng kwarta. Gulpi kayan ang namumundo, pero sa hiling ko kaipuhan tang tagasan ang buot ta. So kung ano ang kaipuhan, iyo ang itatao. Kaipuhan ng bulong, itatao ta ang bulong. Kaipuhan, may nagadanan, kita ang mabayad sa punerarya. Si iba pang assistance, direkta kita. Pero itong cash assistance, iyo ang pigluluway-luwayan ta ng halion unless absolutely necessary. Dahil kang pigturukawan mi kan DSWD, pig-analyze mi si mga natatawanan ninda in the past, paurulit-ulit lang na pangaran. Tapos, may report sa to na may mga ahente. May mga nagdadarara sa inda ng mga ahente na may cut sa pag-cash na itatao sa inda. So, ngunyan, gusto tayo mahali. Gusto tang halion na ang assistance dapat kang city mapapaduman sa nangangaipuhan. Gulpig tira sa to kayan, pero sabi ko tiuson ta. Tiuson ta sa hiling ta in the long run, magagamit ta si kwarta ta sa mas nangangaipo. Ang mga araw kining protocol ang daiman tulos maiintindihan kan publiko. Alagad, may positibong resulta kung marhay ang pag-implementar. Para sa Jaran TV 48 Daga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, ipiniliwanag ni CSWDO Head Annabel Vargas na may 3-month rule sindang pinagsusunod sa pagtaunin tabang. Ang sarong persona subuot na natawan tabang kan CSWDO ang mapalis muna nin tulong bulan antes sindang makaresibig giraray nin tabang para matawan man si ibang nagdudulok sa sainda. Sa mga may maintenance medicine, itinatao na subot ninda nin lagdo ang bulong para dain na maputol ang saindang pag-inom bulong. Igwi kita ng 3 months na per quarter pwede siya magtao. Kaya lang nga inaano mi nga ni, dapat i-maximize na ang tabang kasi ano yung magang 3 months. So, si tabang na para sa bulong, i-maximize na si 3 months na isagad na kumbaga sa ano. Kung ang maximum nga sa bulong is 3,000, di taon ng 3,000. Kasi masunod ini after 3 months. Nagigets mo ako. Kaya kami, pinag-maximize mi na. Lalo-lalo na ito may mga maintenance. Sa sumuyang pagbabalik, sobra sa sarong milyong piso nin subot shabu na kumpiskar sa sarong sospek digdi sa syudad ning Naga. Yan as iba pang nangineno tabareta digdi lang sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice.
At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, Moraga? Sa pagpapadagos kan mga bareta, PNP Bicol may upang ipinapasunod na reshuffle sa mga provincial director sa rehiyon. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa pag-asumir ni Bicol PNP Acting Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, nakafocus subot ini sa duwang bagay. Ini iyong moral and welfare kang PNP personnel as an internal discipline. Susuki Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib dagapagtaram kang PNP Bicol sa indanama na ibaba sa mga lower units sa nasabing direktiba ni Police Brigadier General Miranda asin namamatean maninda ang pagmakulog suot kani sa iyang mga personnel. Dalawa lang po ang pinupukusan niya ngayon, moral and welfare of the personnel and yung internal discipline. So, nilay down na po namin yan lahat sa mga kapulisan namin and na-feel din namin na concern talaga siya sa mga kapakanan ng mga kapulisan namin. Sa isyu kung magkakaigwanin pagre-rebay ni mga PNP Provincial Director na yusin nakagawian pag nagkakaigwanin bagong PNP Regional Director. Sa ngunyan, may pasubot rigodon. Askin kung magkakaigwa, madepende sa performance asin kung haloy na sa pwesto ang sarong opisyal. Wala pa naman po kaming mga reshuffle na mga hepe. May mga mangilan-ngilan pero tinitingnan natin kung 2 years na ba siya or non-performing ba yung station. So it will depend din sa performance po ng mga chief of police natin. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang issue,
Mahalat lang ang PNP Bicol na direktiba hali sa national headquarter kung liwat sindang mapasunod kan muzzle taping o pagbugtak ni masking tape sa purukan sa indang mga service firearm. Susog ki Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, regional spokesperson kan PNP Bicol, kung ano subuot ang direktibang magbababa sa inda ang tulos manindang ipapasunod. Muzzle taping, it depends naman po sa guidelines ng national headquarters. Wala po kaming control dyan. It depends po kung utosan kami ng taas na mag-muzzle taping, we will do it. Sa police report, 1,020,000 pesos ang kantidad kang 150 grams ng subot shabu na na-recover sa 39 years old na si alias Julio, residente kan Jes Porjes, Doña Clara Concepcion Pequeña, Ciudad ng Naga, matapos ang anti-illegal drug buy bust operation kasubagong alas 12 Jes rin amay na pagkaaga. Basado sa record kang Naga City Police Office, baguhan subot ini sa illegal na pagpapabakal ng illegal na droga sa Ciudad ng Naga, huli tayo ni ang sayang primerong beses na maaresto. Ang anti-illegal drug buy bust operation kasubago ang pinangnotan kan pinagsarong puwersa kan City Intelligence Unit, City Police Drug Enforcement Unit, Police Station No. 2 sa pakikipag-koordinar sa PIDEA Bicol. Padagos sa mga bareta, 250 na mga kaakian na naging beneficiary sa gift-giving activity kang Naga City Police asinduang civic organization sa syudad ng Naga. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Christmas feels ang pinamate kang Camarines Kaugma Masonic Lodge 108 asin Peña Francia Excalibur Eagles Region 1 sa 250 na mga beneficiary kang Naga City Police Office matapos makaresibi ang mga inining food packs. Pinanginutan ang gift-giving program ni City Director Police Colonel Gilbert Fariñas na ginibos sa NCPO grounds kasubagong aga. Ang 250 na mga beneficiaries kang gift-giving activity iyo si mga indigent asin nagtatrabaho bilang parking attendant sa syudad ng Naga na napili kan anom na police station kang Naga City Police Office asin kang City Mobile Force Company. Ngayong araw na to, nagkaroon tayo ng gift-giving activity na kung saan in partnership po ng Camarines Kaugma Masonic Lodge 108 and yung Peña Francia Excalibur Eagles Region 1. So, in partnership po sa kanila, nagkaroon tayo ng ganitong activity. Ang ano po dito, ang ating beneficiary is 250 na mga indigent ng Naga City. Kung saan, ito pong 250 na to, kinuha namin sa iba't ibang barangay. Meron po sa Station 1, 2, 3, and 4, and 5, and 6. So, meron din pong kasama dito yung mga parking attendant ng Station 1. So, sila po yung naging beneficiary. Daiman na itago ang kaugmahang namamatean ni Gigi Fabricante. Ngunya na nakaresibi inin food pack na dakulang tabang sa pamilya kaini. Urog na taang 300 to 400 pesos na sa iyang ganansya urual daw bilang parking attendant ang sa iya man subuot pinagkakasya sa 5 aki. Kaya nagpapasalamat kami sa mga nayawnig diyo sa muya na kahit papaano nakakakuyang kami, nakakakuha kami pagkakansainda. Yan. Dakulang tabang na po yan sa muya. Dakulman kami natatawanan kaya nagpapasalamat kami. Kaya dakulang tabang yan sa muya. Labi-labi man ang pasasalamat na ipinapaabot ni Nanay Gina Saison kang Barangay San Francisco na nakabali ini sa tinawan ni regalo mo niya na Pasko. Nagpapasalamat po kami kasi nakabali po ako sa araw kayo. Dahil ko lang tabang na po ka mga Eagles, tapos po ang mga kapupulisan po. Nagpapasalamat po kami. Maugma po na ko gabos. Saka meron ko pag parking, gabos man sila. Gabos po yung pigaan sila. Dahil man po sila namimili. Ang gawi ning pagtabang kang Naga City Police Office, dailang namamatean ngunya na Pasko, kundi
ipinapamati kang Kapulisan Uro Aldaw sa paagi nin pagsiguro sa kaligtasan kan publiko. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, ang nasabing gift-giving activity kasubagong aga sa Naga City Police Office may obhetong masuportahan kan Peña Francia Excalibur Eagles Region 1 ang mga programa kan PNP Naga na makakatabang para maging pusog ang relasyon kan kapulisan sa komunidad. Susog ki Regional Vice Governor Ronald Albao, mauwat kang nasabing organisasyon na makataonin kadikit nakaugmahan sa mga residentes kang Naga, ngunya na Pasko sa paagi kang pagtaonin mga food packs. Nagpromisa man si Albao na taon-taon naman ininggigibuhan kan Peña Francia Excalibur Eagles Region 1 sa tabang kang PNP Naga. Collaboration with the Naga City Police Office para masuportahan natin yung mga project ng PNP para mas mapalapit yung PNP sa community para makadevelop tayo ng camaraderie. So yung grupo namin, yung the Fraternal Order of Eagles, that's Philippine Eagles Incorporated, Peña Francia Excalibur Region. So nag-collab kami with the PNP Naga para makalapit tayo sa ating community, para makatulong, at least kahit paano ngayong Christmas makapagbigay tayo ng saya sa constituents ng Naga. So actually hindi lang ito ang magiging parang collaboration with the PNP pati sa peace and order para masigurado natin na ang community natin dito sa Naga talagang mapayapa, walang mangyayari or maiwasan yung mga krimen, and iko-continue ito ng aming grupo sa pagtulong sa PNP under sa leadership ng aming regional governor, si Kuya Alex Sumayaw, siya ang aming regional governor. So yun po. Siguro every year na siguro ito na magiging project or actually, but this is also the effort of our city director na ng city director natin na talagang mag-extend or maghanap ng mga stakeholders na pwedeng makatulong para ma-extend natin yung ating tulong sa ating community. Sa iba pang bareta, SM Naga City Grand Magical Christmas Parade 2025, liwat nagdaranin kaugmahan. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Jonadel Ruby. Ngunya no Christmas season, liwat pinagpresentar kan SM City Naga ang sa inang Grand Magical Christmas Parade na nagtaong kaugmahan bako sila sa mga kaakian, pamilya asin sa iba pang mga nag-atinder. Sarong in granding ballroom performance ng storybook-themed characters, arog kan storybook-inspired princess and princesses, fairies, gingerbread, asin man iba-iba pa ang nagtataong kolor sa taon-taon na selebrasyon. Sigun kay Vincent Senyora, Assistant Mall Manager kan SM City Naga, napundo ini kan pandemic. Alagad maog masubuot sinta na ini na ipadagos ngunya na taon. So yung Christmas parade namin has been a yearly tradition. It was somehow na-stop during the pandemic, but we're happy na it's back in SM City Naga. It's really important for us, especially for the community ng SM City Naga. I would like to advance greetings to everyone, for fellow Bicolanons, advance Merry Christmas and advance Happy New Year. So rest assured that here at SM City Naga, we're continuing the tradition of helping the community, making it a happier vibes. Katakod kan selebrasyon na ini ang SM Christmas Besties of Joy campaign, igwamanin charity initiative kung saan ang kada padis kad staff toy na nagkakantidad 300 pesos may matatabangan. Ang saro na pidaso mapapaduman sa charity orphanage or institution, asin ang saro mapapaduman man sa purchaser. Very happy with SMC Naga na nagkaigusin ng araw kayo niyong okasyon na napakuan ng mga pagkakataon ng mga aking. Ako lang akin kasi ang mga magurang, pero na nahilang inner child na nag-iigil for bringing the life of a true Christmas spirit in SMC Naga. Ang parade nagpapatunay na maugma ang Paskong Pinoy. Saro sa mga aki na napaugma kaini si Sofia Serio.
Abangan ang masunod pa na Grand Magical Christmas Parade sa maabot ng December 21. Asin antabayanan ang mas pinaugma na selebrasyon kan Paskong hatod kan SM City Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Jonathan Ruby, Newsbreak. Mga tugang, 9 days na sa Pasko na ang Christmas countdown na inihatod kang Naga College Foundation Changing the Game. Ang One Love Christmas Project kang GNN TV 48 Naga para sa mga salit na komunidad nagpapadagos kunya na taon. Para sa inyong mga donasyon, partnerships and sponsorships ang mga kaputan, mag-upload sana sa 094694698824 o mag-email sa gnnTV48naga@gmail.com. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil mo na i-follow ang saming official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod yung mga baretang garantisadong nangiyenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa saming official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja, Mike Angeles, asin ini ang GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Ipagdiwang ang Pasko dito sa NCF. As the joyous season of Christmas blankets our community, let me extend my warmest greetings of peace and good cheer to every student, parent, faculty, staff, and to all Bicolanos. This year has been marked by a significant growth and dedication within Naga College Foundation. We have witnessed how our students strive for excellence and how our faculty work tirelessly to provide an environment where learning truly flourishes. Here at NCF, our commitment has always been twofold: accessible education and unwavering quality. Naniniwala tayo na ang dekalidad na edukasyon ay dapat abot kaya ng lahat. Isang karapatan, hindi pribilehiyo. We are deeply committed to maintaining a learning pathway that is open to every determined heart. May the spirit of Christmas fill your homes with hope, love, and generosity. Ako po si Atty. Carlo Villanueva, nagpapaabot ng isang mapagpalang Pasko at isang masaganang 2026 mula sa Naga College Foundation. Ipagdiwang ang Pasko dito sa NCF. This season reminds us of the greatest gift given to humanity, promise of light and new beginnings here at NCF. We feel that same spirit of innovation. We are proud to say the technology of the future is now at NCF. Our commitment is simple but profound to bring you cutting-edge facilities, modern tools, and advanced educational technology that prepares you for the global stage in the next coming years. NCF will continue to equip our students with the skills needed to build a better tomorrow, ensuring that quality education remains affordable. But more than the latest technology and the smartest systems, ang pinakamahalaga nating Christmas commitment ay ang paghubog ng pusong tigre. Sabi nga nila, the future is driven by data, but it is ultimately shaped by humanity. That is why our core promise is to produce graduates not just with high-tech intelligence, but with deep empathy. Our NCF graduates will be the professionals who lead with compassion. They will be the bright stars of the future, guided by the true Christmas spirit of giving and genuine service. This holiday season, as we share meals and exchange gifts with our loved ones, let us carry this vision in our hearts, a commitment to quality, affordable education, anchored in genuine human empathy. May the peace and light of the Nativity fill your homes with prosperity and endless blessings. May you all have a truly joyful Christmas and a new year full of opportunity, guided by love. Maligayang Pasko at manigong bagong taon
mula sa Naga College Foundation. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Be a tiger today. Ano, Moraga?